Ya bukannya begitu, Pok. Ini urusan kecil sebenarnya, gampang. Hah, kecuali saya kawin sama perawan. Timbang mau janda. Eh, apa lu bilang? Mentang-mentang si Munaroh janda, terus lu mau sembarangin dia? Iya? Hah? Eh, tuh, udah, dagangan gua udah oke nggak? Oke nggak? Kalau ngelamar udah pas nih, gini ya, asik, iya nggak? Iya. Eh, dulu. Nah, sekalian supaya gua tambah keren lagi, bagaimana kalau gua minjem jas lu yang dari Swiss? Oke kan? Oke kan? Supaya tambah serem gua, Dul. Ya, Dul. Dul. Buset deh, gua ngomong lagi ladenin. Udah kali mah. Eh, duh, duh. Ntar lu ngikut kan? Ah, ya. Lu ngikut ya? Eh, Dul, ntar kalau gua ditanya di sono, gua kerjanya di tempat di kantor lu, ya. Cuman surat-suratnya lagi diproses, gitu. Suratnya, inget tuh. Suratnya lagi diproses, oke? Gitu. Dul. Set. Eh, apa-apaan sih lu? Apa-apaan? Hargain dong gua. Berapa duit kek? Masa gua ngomong di barung sama suara motor? Harusnya deh. Ya elah. Belagu lu mentang-mentang dari Swiss. Gua ngomong kagak ladenin. Mana janji lu? Ngasih jam. Jam kagak. Ngomong doang kayak tukang obat. Tuh, Mbak Nudra, gini hari udah rapi. Mau kemana lu? Ya, mau lupa kali ya. Hei, hei, hei. Saya kan mau ngelamar. Hah? Eh, Mau ngelamar? lah, bener lupa dia nih. Hari ini saya mau ngelamar si Munaro. Dia, lah dari subuh saya udah dandan. Empok masih gitu-gitu juga. Udah cepetan dandan. Udah ngebet nih. Eh, Dra, lu emang kagak ngerti sopan santun ya, Dra, ya? Dia kagak ngerti sopan santun bagaimana. Anak gaul emang begini dandanannya. Anak gaul apaan tuh? Ya, empok bener-bener norak, ketinggalan zaman, ya, adat gede. Orang gedongan bilang nih, orang kaya bilang, ini dandanan begini cute and cool. Apalagi udah begini. Hah, kurang mahal, kurang ngetren. Dari Swiss oleh-olehnya. Eh, gue ngomong bukan soal pakaian lo. Yang gue maksud tuh, elu tuh, yang kagak tahu aturan. Kagak tahu aturan bagaimana? Nah iya dong, lu ngajak gue ngelamar ke si Munaro. Di sana udah tahu belum? Ya, udah jelas tahu dong. Kan saya udah boleh mesen sama si Munaro. Pesen sama Munaro, enak aja lu. Ngelamar kayak orang beli karcis, bisa dipesen. Lah, Pok, habis kalau udah begini bagaimana nih? Ya lu datang ke sana. Lu tanya sama babenya Munaro, kapan dia bisa nerima kita? Dia kan mesti siap-siap dulu, kasih tahu keluarganya dulu. Begitu aturannya. Ya, bang begitu aja. Olok ongkos. Urusan begitu bebelat-bebelit. Lo tuh yang bebelat-bebelit, sering 4 kali lo. Kasih tau orang tua yang bebelat-bebelit. Ya bukannya begitu, Pok. Ini urusan kecil sebenarnya, gampang. Hah, kecuali saya kawin sama perawan. Timbang mau janda. Eh, apa lu bilang? Mentang-mentang si Munaro janda, terus lu mau sembarangin dia? Iya? Hah? Lu tahu nih, empok lu ini juga janda. Kalau disembarangin orang, lu rela? Lu rela gue disembarangin orang? Enggak, Pok. Makanya entuh, lu mesti hormatin si Munaro, hormatin keluarganya. Jangan ngomong sembarangan. Maafin saya, Pok. Udah deh, sekarang lu narik aja di sana. Lu mampir ke rumahnya Munaro. Lu bilang sama babenya, kapan dia bisa nerima kita? Jadi, saya batal lagi nih, Pok, kawin. Nah Dua kali pakai jas, dua kali batal. Kenapa sih pagi-pagi udah bikin nyak marah aja? Lagi jas pakai. Banyak ngomong diem deh, ngebales. Udah buka, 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 buka. Ya, nih. Udah narik sono. Nat, kamu pakai baju aku ya. Mau? Nggak usah, Sar, pakai baju ini aja. Aduh, ganti dong. Ini kan kotor, bekas tadi malam. Ya, pakai baju aku. Nanti biar Bibi yang cuci baju kamu, ya. Kenapa sih risih ya? Takut panuan? Enggak kok, bersih. Ya. Ya udah, kamu pilih ya sendiri. Aku mau ke bawah dulu, mau ngasih tau Bibi bikin sarapan. Bi. Iya, Non. Bi, sini deh, Bi. Ini lagi ngapain? Lagi masak, Non. Ntar tolong siapin sarapan ya kalau udah selesai. Oh iya. Makasih. Iya. Kok belum ganti baju, Nak? Hah? Iya, nanti deh, Sar. Sar. Hmm? Maaf ya. Aku selalu aja ngerepotin kamu. Ngerepotin apa sih? Iya, ngerepotin kamu, ngelibatin kamu ke masalah pribadi aku. Gak apa-apa kok. Dan makasih juga ya, semalam kamu mau dengerin cerita aku. Udah deh, Nat, kamu tuh sekarang gak usah mikir yang enggak-enggak lagi, ya. Yang jelas sekarang kamu tuh mesti tabah dan tegar. Ya, aku akan berusaha supaya tabah. Walaupun sulit bagiku untuk menerima kata-kata dari ibuku sebagai kenyataan. Tapi kalau aku tidak percaya terhadap kata-kata dari orang yang selama ini aku anggap ibu kandungku, aku harus percaya pada siapa lagi? Udahlah, Nap. Aku yakin kamu mampu ngadepin dan nyelesain masalah kamu. Ya, mudah-mudahan. Aku yakin kamu mampu. Kamu tau nggak, Nap? Aku tuh banyak belajar loh dari kamu. Sebelum aku kenal kamu, aku tuh nggak pernah puas dengan hidupnya aku, Nap. Selalu aja ada yang kurang. Tapi setelah aku kenal kamu, aku bisa belajar untuk dapat ikhlas, tabah, tegar dalam menghadapi kenyataan. Meskipun yang pahit sekalipun. Tapi ya, aku sih sekarang belum bisa sekuat dan setabah kamu. Tapi paling enggak, aku sekarang bisa berdamai dengan kenyataan. Meskipun nggak selalu berhasil. Kau mau kemana habis ini? Mau pulang? Aku anterin ya? Nggak usah, Sar. Emangnya kenapa sih? Kan kamu ada janji sama Ati. Nggak apa-apa kok, aku anterin ya. Nggak usah deh. Lagian aku mau ke rumah kakekku. Loh, kamu nggak langsung pulang dulu? Kamu kan masih pamit dulu sama orang tua. Biar nanti kakekku aja yang bilang sama Babe. Ya aku anterin aja ya ke rumah kakek kamu. Nggak usah deh, Sar. Biar aku nanti naik bus. Kan jauh. Gak apa-apa kok. Sekalian aku mau kenal sama kakek kamu, ya. Boleh kan? Sarapannya sudah siap, Non. Oh iya. Bini tolong setrikain ya. Iya. Yang biru nih. Iya. Kasih, Yuna. Dul, ntar lu pulangnya sore ya, Dul? Enggak, cuma mau absen doang. Sekalian mau nanya masalah penempatan. Bang, kenapa? Kagak. Kalau lu pulangnya siang, ntarnya masak siang-siangan. Kalau pulangnya sore, ntar sore aja nya masaknya. Oh. Bang. Ngomong-ngomong, abang masih punya tabungan nggak, Bang? Apaan sih lu tuh nanya-nanya tabungan abang lo? Iya, orang nanya doang. Masih punya nggak, Bang? Iya, emang kalau punya kenapa? Kita patungan yuk, beli TV yang gedean. Ya kan itu udah ada TV. Nah, itu kecilnya. Tapi kan ada gambarnya, Tun. Kuno ah. Yuk, Bang, yuk, patungan yuk, Bang. Daripada beli TV, mendingan juga buat sekolah. Udah dah, nah, mau jaga warung dulu. Patungan yuk, Bang, yuk. Emang duit lu berapa sih? Ya ada, Abang mau nggak? Iya dah. Mau keliling lagi lo? Ya iya, Bang. Daripada nganggur, mendingan atun keliling. Emang kenapa, Bang? Ah, enggak. Nanya aja. Emang abang malu atun keliling? Malu? Kenapa mesti malu? Kirain malu. Padahal tuh guru banyak di rumah. Banyak. Mas Mandra sudah jalan toh? Udah. Tumben loh pagi-pagi. Iya, mau ke rumahnya Munaro. Rumah Munaro? Iya. Lamar ya? Enggak, cuma mau nanyain kapan lamarannya bisa diterima gitu. Oh, jadi belum ya, Mak ya? Ya belum dong. Atau ada, Mak? Ada noh, lagi sarapan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, keluar. Jalan, Mas. Belum, kok belanja di sini? Iya, di depan mahal. Siapa tahu di sini kurangan dikit ya, Pok. Kalau di sini komplit, monggo. Iya, biasa beli telur. Berapa? Setengah kilo. Oh. Ngomong-ngomong, berapa telur setengah kilo? Sekilonya 3.500. Hah? 3.500. Jadi setengah kilo 1.750. Sama dong sama yang di depan. Nah, iya, sama. Nah, kalau minyak goreng berapa sekilo? Kalau minyak goreng sekarang 4.000 sekilo. Masya Allah, 4.000. Mahal bener, Pok. Hah? Nggak salah tuh. Jadi di depan sama di belakang sama aja dong kalau gitu. Ya kagak, emang udah naik semuanya. Iya sih, iya Ayu juga ngerti. Cuman bagaimana nih, Pok? Ayu jadi bingung dah. Apa-apa pada mahal begini, ah. Kenapa kok bingung? Mbok ndak usah bingung, harga naik, tenang saja. Ya terang bingung, Mas. Pengeluaran kan 2 kali lipat. Iya nggak, Pok? Lah kok bisa? Pengeluaran kok sampai naik 2 kali lipat? Nah iya dong, Mas. Masa apa-apa naik pengeluarannya kagak naik? Ya ndak selalu, Tomanya. Kayaknya ndak selalu begitu kok. Kita mesti harus menanggulangi dengan cara memanajemen. Ya ndak, Cik? Apa? Apa ya, apa Manajemen ya? bagaimana maksudnya? Nah, ini tadi. Ini harga-harga kan naik toh? Iya. Nah, begini caranya. Kita harus bisa menangani dengan metode manajemen. Itu gampang. Gampang gimana, Mas? Ya gampang tuh maknya. Misalnya begini nih ya. Kalau Caci ini beli telur 1 kilo, ya, Ci, itu cukup beli setengah kilo aja. Jadi nggak usah sekilo, Nggak usah, setengah aja. Cukup. Kalau biasanya beli beras 1 liter, cukup setengah liter. Lah, iya dah. Iya Bener nggak? juga, ya bener, bener, bener. Itu juga mengurangi pengeluaran, ya dah? Iya. Untuk mengatasi caranya pakai manajemen sudah bisa mengurangi 50%. Nah, Iya juga nih, Po. Bener-bener canggih Mas kita nih, Po ya. Loh, manajemen saat ini itu diperlukan. Nah, untuk mengatasi minyak goreng, minyak goreng, Ah, bagaimana ya itu, Mas? Gimana? Caranya begini. Kita ndak usah pakai goreng-gorengan terus. Kolesterol kasihan. Ya toh? Caranya, ya toh, cukup pakai direbus atau dibakar. Lah, singkong enaknya ya dibakar. Lah, jagung cukup direbus lah itu deh. Gitu. Bener juga dia. Ngomong-ngomong nih, kuliah di mana dulunya, Mas? Aku dulu anu di pertanian. Pertanian mana, Mas? Wonosobo. Apa hubungannya sama Wono alas, ya dah. Sobo ngluyur. Jadi di alas-alas terus. Lu jalan, lu. Oh iya deh. Ya, Mas. Emang enggak? Assalamualaikum. Ya, Salam. salam. Hati-hati dulu. Jadi kali beli nih. Eh, jadi. Hampir Kilo. belum. Nah, Iya, tapi dua aja deh, Po. Apa dua aja? Iya deh, ah. Minyaknya biar minta sama tetangga aja dah. Nah, itu udah termasuk kemakan manajemen. Perlu. Empat ya? Tiga deh. Lu mau tetangga kita dari depan ke belakang taunya sama juga. Iya, nggak apa-apa, jalannya deket. Ya udah, di manage nih. Iya. Makasih ya, Po. Oke. Mas, Ya. Assalamualaikum. Jangan lupa, Salam. jangan lupa ya. Ngomongin anak-anak manajemen gitu ya, ya. Nya, atuh berangkat dulu ya. Bareng yuk, Tun. Mana sih orang Hah? Cuman ke depan situ tok. Atuh menghindar. Mau bareng ke depan situ tok wae kok. Habis itu aku juga mampir ke wartel. Ngapain ke wartel? Lah ya kirim telegram nung no. Eh, orang Turki. Oh. Nya, atuh berangkat dulu ya. Lo jangan sore-sore ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Makanya saya juga mau pamit dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Salam.